Ang khe bini kaka chikon, bo swkango no thangwi phaio, o jaga Buisibaro se phaio, oro phainani bisi balaiya kho, hwnkhe chini para bo panda, hwnkhe chwngno call khaikha bini kaikino 7:30 digi. Hwnkhe call khaimani tamo wnglaikha, aphuru to chwng saimaya, hwnkhe call receive khaijakliya, hwnkhe chwng horni 12:30 digi bo thwikha hwnwi saimankha, yang chwla saha bo bini bwkrano tabuk andara khe Kumarghat o electric ni ah jaga o posting kwlaijak taklai. Hwnkhe aboni bagwi bono sahakha hwnkhe ayang sahakha hwnkhe chini yang khobor mankha. Hwnkhe khobor manma pore chwng jotono o jaga o ayang salai phailaikha. Phailaimani yagulo chwng o jaga nukphaikha, bo saichungno khaichijak o jaga o, gamsa bai tai wngkha gamsa khaiwi red saka o khaiwi yakung bo abo kunu thwinani mane moto se kwrwi obo hai. Hwnkha hwnkhe obo hai khe hwnkha hwnkhe borok khe chwng phaiyasa kwthwi tisaya agwi tang khlaiya hinwi tongo. Police rok ta hwnkhe chwng oro no nukphaikha police rokno, hwnkha hwnkhe borok chwng phaikha hwnkhe no phaikha hinwi tan suchinani hinwi sao, hwnkha hwnkhe chwng saka o je candidate o jagani borok khe bo biyang thangkha hinwi mane bono thana o talang thangkha hinwi sao, hwnkhe bo sainsa chwng da thang hinwi mane hwnkhe ang a thana o khobor manikha, chwng yango lama wngkha guri tongphuru horni borok de tingna, hwnkha hwnkhe aphuru no romwi talang thangkha hinwi sao. Hwnkha hwnkhe bongno samani yago wngkha chwng tubuya khe bo khari phano thang mankumo hinwi sao police rok ta. Hwnkha hwnkhe ang hwnkha tamni oro bo se kwrwi chwng bo nango, o last wngkha khengnani bagwi bo nango hinwi chwng o jaga o bada khe tor laikha. Chini yang borok bo phaiya chwng yang twi phaikha, chwng yang twi phaikha hwnkhe chwng swkang sok paikha. Obo hai hwnkhe chwng bongno naising rwi hwnkha hwnkhe chini yang borok bo nusu nugulak khumu. Obo hai khe hwnkhe tormani yagulo chini yang borok phaibai se aphuru se oro tan su ta. Hwnkha hwnkhe bo onek kheno tamjani wnglaikha chwng bai kok saliya. Bo o jaga phaijak chwng bai agini simi no saka. Bono aswk chwla hamjakma simi bai nwng saichung saichung hamjak khe niji ma thwi rok hinwi saka chwng bono. Bo rang rok bo kwbangma oro 90,000 hai bini moto hwnkha hwnkhe borok songsar khana hinwi no hamjak lai hinwi no. Wak bo paikha, iko jotono tang baikha, tei takhum rok kwbangma no paikha. Hwnkhe chwng bo hamjak khe hamjak tongthung, kaham kwrwng kheno tongthung bwkhani, ta bo sikla jora sa bangya tong hwnwi obo hai khe wngwi tonglaio ta. Hwnkha hwnkhe abo kunu thwinani moto kwrwi, obo hai. Hwnkhe chwng tabuk obono je uansugo hwnkhe ang chwlano bo swngkha, nono aswkni bagwi da roho. Chwng le nono se bisas khaiwi nwng agini bini tongmung saimaya diba hinwi mani, bo kunu phano kok pungya, joliwi bo khai tamoni sa ang bazaro thangmani kunu phano kwrwi thok rok nahana thango hwnkhe pairi phaimani yagulo wngkha hinwi sao. Bo joliwi hwnkhe bo oro saichung ya diba nok khitajak hwnkhe call khaikhe na. Hwnkhe call khaio hinwi sao ta hwnkhe call khaimani hwnkhe jolijagwi bulai obo hai wngo ta hwnkhe ani dar nangkha hwnkhe kajino bo buthini phano yak laijagwi obo hai khe khairokhe na bo oro kunu thwimaya. Bo taisi bini exam rokni hinwi se bo oro jotono boi rok porijak, bo pass bo wngjak, HSC ni tabuk wngkha simi tong sio, obo hai ta ani ko. Tabuk nini uansukmung khe bui bwtharwi khachi rw obo haino ekdom. Oro kunu phano wngkha kwrwi taisi o jaga rogo purano nangjak, kuphur kuphur rok tai mwkhang rok jotono obo hai khe kosom khaiwi. Bwrwini hwnkhe bo o jaga bini hamjakmani bwrwi se thwi tongo, hwnkhe bo bahai khe ayang thangba. Biyang thang. Bo cylinder ma hain ta. O jaga paran borok bo aphuru police rok sao, moto mane side soto jana obo hai rok tongno. Hwnkhe bono chwng ayang thangwi wngkha hinwi sao ta. Bo sak sak do, sak bidogwi. Obo haino kwlai khe ta. Police rok do khobor man bono. Police rok no kebo khobor wngkha. Obo hai. Thwinaini mung. Mane kha ang ba Horimongol o tongo to. Hwnkhe chwrai rogo bahai wngmani bo ano khobor khaiya. Borok tai ang Narayan Karimi se tongo hwnkhe ba. Hwnkhe ani bai to aro hamjak thango. Hwnkhe bwsarok aro tongkha tabuk. Hwnkhe ang bwsarok amtwi wngba bo siya. Sabo saya bwsarok bo, bwsarok borok buma buphano sana ba. Hwnkhe miya prai 12ta haio ano call khaikha bai, ani bai ADC o tongnai, Khumulwngo tongnai ta. Mane samungni tamo wngkha po hwnwi sao, hwnkhe chwng to thuya ko, ani bwsarok dogano, dogani phaiya sak thuya bla. Hwnkhe ani bwsarok dogano phaikha, hwnkhe ang bwsano saka. Ni mwnai tamjani wng thangkha po, thwikha po. Rwi samani tomok chai thangkha ani bwsa bo. Hwnkhe tamoni amtwi wngkha. Hwnkhe chwng tabuk thanai ah jaga o Bonkumari o pho ni mwnai tabuk. Hwnkhe ni mwnai chwng ayang hai tong pho. Chwng borok bai baksa thanai. Hwnwi hwnkhe ang gari nai phaikha ta. Hwnkhe oro chwng kwtwi simi se nuk phaio. Bwsarok busuri chwng kun phano nuk phaiya. Aphuru khe twlang se thangkha po thana o. O chwla no ta. Acha, bwsai khe tamoni bagwi bihik no omo hai khlai kana? Chwng saimaya ta, buda bukha, mane khe tamjani wngkha, chwng bo saimaya bo. Chwng bwsaino bo nuk phaiya, kwtwi simi khaisijak nuk phaio, rukutu bai. Aike rogo borok kok bangma rogo tong. Aike rogo bai kok no, no, no. Ta banglai abo to chwng bo saimaya. Banglai mani no tongna, bagwi da hai rok wngna. Chwng bo saimaya, ani bwsa bo ano call khaiya, buma buphano bo borok call khai sana ba. Hwnkhe tabuk norok uansukma khe bwsaini bwthar kam hai kana? Bwsaini bwtharo, pura bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bokhorok do man. Bithi bokhok to chwng abo horo to kuno chwng saimaliya. Bo ma hai khe nuk phai nini bwsajwk. Nini bwsajwk da? Ani ang bainajwk. Nini ang bainajwk. Bini buma bupha kha kwrwi da? Kwrwi, bupha tongo. O bwrwini. Achaisong koijona bini? O bwrwini. Kwtham khorok bwrwi tongo. Khorok bwrwi. Bwrwi mangnwi chwla mangnwi. Kaijak yaui no oro tong phaigra kha. Oro tong phai po, ang bo khwnaya ko. Miya mo hai gotha nang se tabuk oro sok paio, saimaya ang bo. O nogo khorok bwswk tong? O nogo khorok bwswk tong chwng saimaya. Abo saimaya. Saimaya. Or kebo guardian kwrwi da chwla ni? Kwrwi pho, buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi oro. Borok khoroknwi do tong o jaga. O chwla khe tamo rok khlai? Chwla kunu khaya na bwla. Computer typing ta tamjani khai tu. Nwng khe bwrwi ni tong kwlai? Bwrwi ni bini moisu gwnang. Moisu gwnang.